Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya teng kaw na, 2024 ning July shata 22 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Lashu mare kaba na Eden nawku jawng kaw, July 21 ya jahpawt, hkying 8 AM aten hta, nbungli bawm hkrat kapaw ai majaw, nawku htingnu hten mat ai lam na chye lu ai. Lashu kaw nna mare masha ni hpyen majan koi yan na matu pru wa ai Mawdaw makau kaw mung, July 21 ya shani, nbungli bawm hkrat kapaw ai rai tim, masha hkra hkala ai lam gaw n nga ai re nga nna, salang langai ya na zawn tsun ai. Mani gaw dai, Mandalay yu wa lam maga de gaw, mungshawa ni yan Mawdaw dingyang na yu mat wa gaw, yu shinggan gaw wa dai, gap hkat taw nga gaw wa ang nga bai nhtang wa jawng ma ai nga, bai na dai nawku jawng gaw hkying 8 de grup yin gaw re nga. Ngai mung dai amyu ni hpe hpung set she n lu set nyet, tsam mi manang ni hpe langai mi hpe lu set na bai shana wa re lu. Masha hkra hkala lam chyawm wa n lawm mai ga nga. Dai ni July shata 22 ya shani hta mung, Lashu daw 7 kaw, nbungli bawm hkrat kapaw ai hta, hkra hkala masha nga n nga, naw matut sagawn nga ding yang re. Myen hpyen gumshem dap kawn, hpyen hte nsen n nga ai gat pa nawku makam masham htingnu, laika sharin jawng, tsi rung ni hpe madung masat taw nna gasat ai lam mung mu chye lu ai re. Lashu ginra nga mung mare masha ni, hpyen majan koi yan hprawng pru wa na matu hkrun lam mung yak, Lashu kaw matut nga na matu mung shim lum lam n nga ai majaw, hkrit tsang maja lasha nga ra ai lam shi sawk galang shiga jaw da ai re. Hpakan ginra Lunghkang Mazup Yang mare hpe lungseng htu sha na matu, hkyen lajang wa ai lam nga ai a ntsa ginra masha ni gaw n ra sharawng ninghkap nga ai lam na chye lu ai. Mazup Yang mare kaw lungseng htu sha kau ai rai yang, Uru hka npu maga de nga ai myu mare ni hkan, yakhak jam jau hkrum wa mai ai majaw, ginra masha ni gaw hkrit tsang nna hkum pat ai re nga nna, ginra masha langai gaw ya na zawn tsun ai. Mazup Yang mare hpe ya na zawn lungseng htu sha na matu, lauban ni hte seng ang ai up hkang salang ni kawn ginra masha ni hpe tsun shadut wa ai lam ni mung nga ai majaw, ginra masha ni gaw myit tsang nga ma ai lam matut chye lu ai. Mazup Yang mare makau Sanghka mare kaw mung shaning shagu, Myiza ga gyi ru wa nna, lungseng tam masha law law ga shingput gyi kaput hkrum let asak si sum ai lam ni mung byin hkrum nga ai re hpe chye lu ai. Laiza ginwang, Gangdau Yang ginwang daw, Dalaw Ninghtawn, Dalu mare hte Sangkyin mare hta, July shata praw kaw nna marang htu sawng nna, Mali hka tung kaba wa ai majaw, mung mare masha a dum nta, nga 500 jan, si sum machyi mat ai lam, lin nga salang ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Mung shawa ni n myit mada ai sha, shingra hka hpyen hkrum ai, mung shawa ni hpe amyu baw sang n ginhka ai sha, mungdan kata nga nga ai shinggyim nau na karum ningtum hpung, NGO, INGO uhpung uhpawng ni kaw na mung, karum madi shadaw la na hpe ra sharawng nga ai lam, Laiza ginwang up hkang rung na, salang kaba Zunwa Lahtaw La Seng ya na zawn tsun ai. Shingra hka hpyen hkrum ai Dalaw mare hte Sangkyin mare mung shawa ni hpe tinang asuya kaw nna sha n rai, sha n ga le i, raja anhte amyu baw sang shagu le i, ndai anhte mungdan kata nga nga ai amyu shagu, bai na me ai shinggyim nau na karum tum hpung ni rai nga ai anhte NGO, INGO ni kaw nna mung, mu na chye na sai, mu na chye na sai ngu na, kam ai hku re, dai majaw anhte byin ai daram tsawra myit hpe madun dat ai anhte hka hpyen hkrum nga ai anhte Dalaw hte anhte Sangkyin mare mungchying mung shawa ni hpe anhte lakawn nawn karum kahtau jaw ai lam ni hpe galaw ya na matu mung myit mada nga ga ai ngu. Hka hpyen hkrum ai mung shawa ni dinghku kata lang rung lang rai ni sum machyi mat ai rai nna, shanglawt asuya kawn mung karum madi shadaw ya na masing ni mung nga ai nga nna, salang kaba matut tsun ai kawn chye lu ai. Dalaw mare hte Sangkyin mare kata mung shawa ni hka hpyen hkrum mat ai majaw, dumsu nga 500 jan, wa 35, u 11 hte bainam 99 sum machyi mat ai lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Jinghpaw mung ginra shara shagu ngu na daram hta, phone line, internet line ni pat da hkrum ai majaw, ya aten matu mahkai n lu ya hkak nga ai lam chye lu ai. Phone line, internet line ni hpe pat kau ai a lawng lam hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, July shata 21 ya shani kawn hpang nhtawm, Jinghpaw mung kata na Myitkyina, Hpakan, Munyin, Mogaung, Manmaw, Shwegu sha n-ga, Jinghpaw mung jarit, Indaw, kata ginra ni hkan mung ya aten matu mahkai n lu mat ai re hpe chye lu ai. Phone line, internet line pat da ai gaw lai wa sai ten hkan mung, jahkring hkring galaw nga ai majaw, Jinghpaw mung kata nga ai ginra masha ni a matu, hkawm sa hkawm wa lam, matu mahkai lam ni hta, yak hkak dut dang mat ai re hpe chye lu ai. Phone line, internet line ni pat da hkrum ai aten gasat gala majan bai laja wa nna, matu mahkai shiga hpa n na ai sha, mung shawa ni yawng hkra machyi wa na hpe mung, ginra masha ni gaw grai myit tsang nga ma ai re. Manmaw ginwang Manje myu mare hta lai wa sai July shata 21 ya shani kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni kawn phone line, internet line pat kau ya ai majaw, matu mahkai ai lam hta yak hkak dut dang nga ai lam, ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Ya na zawn phone, internet line ni hpe pat kau ya ai majaw, shada da matu mahkai ai lam ni hta mung, grai yak hkak mat ai hte, mung masa hpyen masa lam ni hte seng nna, shiga ginlen hkat ai lam ni hta mung, grai yak hkak nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpa majaw ya na zawn phone line, internet line ni hpe pat kau ya ai lam hpe gaw tup hkrak n chye lu shi ai rai tim, ya aten mungdan kata byin pru nga ai mung masa hpyen masa lam shiga teng mabyin ni hpe makoi magap mayu ai majaw, ya na zawn internet line ni hpe di kau ya ai lam mai byin ai nga nna ginra masha ni tsun maram nga ma ai re. Lai wa sai ten hta phone line, internet line pat kau ya ai lam nga ai rai tim, MPT hte Ooredoo gaw naw mai ai re. Ndai kalang pat kau ya ai lam hta, sep kawp internet line n lu mat ai re hpe mung chye lu ai. Ya aten Manje myu mare hta sha n-ga, Myitkyina, Manmaw, Munyin, Mogaung shara ni hta mung, July shata 21 ya shani kawn, phone line, internet line mayak nga taw ai lam shi sawk nunu shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.